bâtir une maison. Y'a pas besoin d'un maçon. Pour bâtir une maison, y'a pas besoin d'un maçon. Il suffit d'un petit cochon. Il était une fois trois petits cochons qui s'ennuyaient à la ferme. Ils voulaient avoir leur maison à eux. Chacun voulait la construire à son idée. Moi, je la voudrais comme ça. Moi, je la voudrais comme ça. Moi, je la voudrais comme ci, comme ça. Ils n'arrivaient pas à se mettre d'accord et ils s'en allèrent chacun de leur côté. Le premier petit cochon rencontra un homme qui portait une botte de paille. Voulez-vous me vendre votre paille ? Je veux bien. Le petit cochon se mit au travail. Le deuxième petit cochon rencontra une femme qui portait un fagot de bois. Voulez-vous me vendre votre bois ? Je veux bien. Petit cochon se mit au travail et il fit une maison tout en bois. Le troisième petit cochon rencontra un homme qui poussait une brouette remplie de briques. Voulez-vous me vendre vos briques ? Je veux bien. Le petit cochon se mit au travail et il fit une maison toute en briques. Quelques jours plus tard, le loup vient frapper à la porte de la maison de paille. Ouvre-moi ta maison de paille, petit cochon. Oh non, je n'ouvrirai pas. Alors je taperai du pied, je soufflerai et je cognerai. Ta maison tombera par terre et je te mangerai. Tape si tu veux, souffle si tu veux, cogne si tu veux, mais je n'ouvrirai pas. Le petit cochon se sauva chez son frère. Le loup vint frapper à la porte de la maison de bois. Ouvre-moi ta maison de bois, petit cochon. Oh non, je n'ouvrirai pas. Je taperai du pied, je soufflerai et je cognerai. Ta maison tombera par terre et je te mangerai. Tape si tu veux, souffle si tu veux, cogne si tu veux, je n'ouvrirai pas. Le loup tapa du pied, souffla et cogna. Le loup vient frapper à la porte de la maison de briques. Ouvre-moi ta maison de briques, petit cochon. Oh non, je n'ouvrirai pas. Alors je taperai du pied, je soufflerai, je cognerai. Ta maison tombera par terre et je te mangerai. Tape si tu veux, souffle si tu veux, cogne si tu veux, mais je n'ouvrirai pas. Le loup tapa du pied, il souffla, il cogna. Le loup a frappé à la porte de la maison de sucrerie. Ouvre-moi ta maison de sol, petite cochonne. Oh non, je n'ouvrirai pas. Alors je taperai du pied, je soufflerai, je conneriez. Après, ta maison tombera par terre et te mangerai. Le loup tapa du pied. Il souffla, il cogna, mais la maison ne tomba pas. Ah, c'est comme ça. Eh bien, je vais monter sur le toit. Je vais passer par la cheminée. Je vous mangerai tous les quatre. Les petits cochons allumèrent le feu pour faire fondre le chocolat. Le loup tomba dans la marmite. Le loup commença à laper le chocolat et trouva ça tellement bon qu'il finit toute la marmite. Il en mangea tellement qu'il en explosa. J'ai vu
petits cochons. J'ai vu trois petits cochons. Trois petits cochons tout roses, à la queue un tire-bouchon. Trois petits cochons tout roses qui jouaient dans la maison. Et je connais leur chanson. Petits cochons. J'ai vu trois petits cochons. Trois petits cochons tout roses, à la queue en tire-bouchon. Trois petits cochons tout roses qui dansaient dans la maison. Et je connais leur chanson. Petit cochon. J'ai vu trois petits cochons. Trois petits cochons tout roses, à la queue en tire-bouchon. Trois petits cochons tout roses qui jouaient dans leur maison. Et je connais leur chanson. J'ai vu trois petits cochons. Trois petits cochons tout roses, un peu en tire-bouchon. Trois petits cochons tout roses.